Berteriak-teriak dumun. Pakulun yang bener. Ira iki harus sudah wiprayang ruan. Pakulun yang bener. Ratu, Patih ring Arjuna riyin. Nugaraya titiang maruti petak ring Palungguh Cokor Déwa. Pacang icalan lara rogan jagaté niki ring Astina. Raris, raris. Papan sira Sang Maruti. Minangka sutanira Sang Hyang Siwa. Menang aja patira. Hyang Hyang Betari minangka Bhairawi. Né jani mapan titiang bawa kang bayu mula wenang dadi nukan. Mala pakone sané wénten ring jagaté. Palungguh Cokor Déwa mapawaken muka mangdané sida kasukat. Jangan salah. Bang. Oh. Terus. Untuk Jo. Semua. Astaga. Tadi yang semua. Made Jo. Anu ya, sebenarnya mantap. Yén sing pelih permanira, masih ada bojog putih tangkil mai ke dalam. Ini pokoknya. Sing Jo. Man? Néné apa mirip ané ngramang cai teka mai ka kahyangan dalem. Lan teh jani atur kawenengan. Baru tuh 3 menit. Baru ulang. Wah, sebuah kening ngelatuh di kalana di triloka sarana. Inggih, Ratu Betari. Napi sané mawinan titiangé maruti, tetep tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa, kuaté kebiah parat jagaté kocap sakaning pasinggih Betari. Duaning ipun di minggu natu titiang sané ngemen Raden, mangda nénten prasida ngasorang Ida Sang Rama Déwa. Tur malik mangda prasida Ida Sang Rama Déwa kabolih sakrama Ida asapunika. Tuh. Mirib cai sing nawang yén marga sujati ané manira. Ané mula wasa kayangan dalem kadi ka sétra Gandamayuné. Sungsut, Bapak. Tekaning teka jiwané, nanging lupat manira. Né jani, Bapak. Kadiang iman cai yén sing kéto matuun matunyar cai kabéh manira. Oh, Déwa Sang Anoman. Yan té I Déwa pasta kabecanin dini ban manira. Oh, kemo. I Déwa aturang kapining Sang Laksmana, kapining Sang Rama Déwa. Wilit manira. Cai ané mula tani, adi rasa betaran, cainé rama kelawan Ida Laksmana. Sing wani takan nyupat manira, tekaning teka cai kelawan tani, teka nyupat manira. Ya, Takon lu. Tahu sih, Nek, Nek. Oh, Sang Tabib Singgih. Putri Durga, ingat ini. Iya, teka tiang abeh. Oh, ring sanak kinyadi keluar kai mati. Menawa. Menawa kanu kaku benu miti. Menawa kanu kangsu ija kariya. Lo kenak wadih. Gusti lakena luwih kaya mati. Iparayu anyumyu wateken buta kala, buta Kalimantanang Mercapati. Yata ngeluar. Anang buta menabi widyadara widyadari kini. Wong kadiang punapa? Wong kadiang punapa ingani? Ya. Aturaken lawan sira Hyang Birem. Singgih. Pun samangkana kaya kayang saturane niki. Apan wikan sira prasanaki kene. Lah ada lumari sira sanaki ngene kepipraya kulit lampah. Lah anak ada lumari lumari singaniki. Enak ada lungaris. Yuan mangkana enak sigera-sigera inggani. Wanyu miu watek kang putra makabeh iki. Wah. Wan mangkana tuntun yayat iki. Kawi, kawi sesan nirsanaki jadike. Yuan mangkana enak kagelis. Aduh, aduh. Om Daksinam Pramana. Palungguh kiate. Palungguh tenikanang ati. Om Purwa Pascima Mahadewa. Palungguh kiate. Om tenikanang lipat. Wah, diam. Siwa, Sada Siwa, Brahma Siwa. Aluh, orang tumpuk kinadi. Iya, iya. Putra bukti kala kali prasada. Ulu sira tuan dan apa kadang siti. Lo kena patulak ya. Aluguh. Kau di kanang lungguh sesuatu. Makulit. Yang berkali. Yén mangkana waktine, enak ada pemalem. Wanyo miu awalik marikanan swarga loka. Manunggal dening Sang Hyang Siwa. Manadi ungu Dewi Natandrawani. Yén mangkana, enak seduri akan teluir kayu bakti.